Imfama akayikhokhele enye imfama. Hallelujah. Amen. Sikhululwe. Sakhululwa. Cha ingxaki sinabantu abangafuni into basibeke uKristu. Hallelujah. Bafuna sibe kubo. Amen. Uthi Yesu Kristu kuba niyakholwa nizokwenza lezi zinto nezingaphezulu kwento izenzile. Kodwa ingxaki sinabefundisi abangafuni sibe gqitha. Amen. Imani ngicela uShumayela. Hallelujah. Sinalo ngxaki esijongene nayo. Amen. Sinengxaki yokuzibhaqa singamakhoboka. Mina ngiyifundile iBhayibheli. Ndisifundile leza verse zithi uyithothisa indoda enkulu njengoyihlo, encinci njengomfowenu, umthethisa umfazi omdala njengonyoko, omncinci njengodadewenu. Ndiyakwazi uhlonipha. Hallelujah. Yes, but. Hallelujah. Amen. Kodwa yeke abantu bakaThixo babe kuThixo. Bayeke abantu bakaThixo babe kuThixo. Musukumdefend uThixo uyazidefend. Amen. Sihlukunyezwa ngabantu abathi badefend uThixo babe besusa abantu bakaThixo kuThixo. Amen. Sonzakaliswa ngabantu bathe bagqiba ukwenzakalisa bahola ivesi bawuzokonzakalisa bagqibezele ngaphakathi kuba ukubona ukukhululekile kuba mawube likhoboka lakhe. Ndinguyehova uThixo okwakhupha ezweni laseJibhithe. Benza ukucacisa tatam ndilinde nje umsuzu wembini. Ndifuna nje ngoku ndohlule ikhoboka. Amen. Ngoba xa ungelokho into bendisithi ulikhoboka xa ungelokhoboka. Amen. Kufuneka ube likhoboka tatam kodwa ikhoboka elikuKristu sisicaka. Yes. Amen. Amen. Mawulikhoboka awukwazi ukusuka kufuneka ube likhoboka. Iyo le ntathu uPawule wabizele bukhobokeni na hlala usebukhobokeni, wabiza ungokhululekileyo na hlala ukokhululekileyo. Ubukhoboka ayikuko into yoba ndingabi nazinto. Ingxaki esijongene nayo waba nemoto ube nezinto zonke ucimba funa ubukhululekile. Hallelujah. Amen. Abantu banamhlanje abanayo uKristu. Into abanayo bathi basoba nezinto. Ake sijongene indlela esishumayela ngayo. Babe kusiya ngamfale siyayeka ushumayela sithandazeni kuphela. Ngoba ngoku sishumayela ufotwa. Sibe ko TikTok ukuthi siyashumayela. Kodwa kuNkulunkulu siyathembisa. Amen.